Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä Nuer Online TV, naath tin liɛŋ kɛ läri kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ, ca lat ɣöö ci Kiir cɛ luny jɔk kä Egypt, kä ca lor ɛ Doctor Riek Machar Teny kɛnɛ naath tin kɔ̱kiɛn ti la la̱t kumɛ rɛy wec kä South Sudan. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel, go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ ni tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ji̱n bä bi subscribe, kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kä kɛ thoŋ nɛn ti naath bi kɛn kulɛ mal a cup kä ji̱. Banɛ cu rɛy lɛr ɛmɛ dan ɛn nööŋ kä yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ci Salva Kiir luny jɔk gua̱a̱th jäl ɛn cɛ wä thi̱n kä Egypt. Ca lat ɣöö ca jɛ lor ɛ Minister Presidential Affair ni Doctor Barnaba Marial Benjamin kɛnɛ official ti kɔ̱kiɛn. Kä ci Doctor Riek Machar Teny bä cɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit, cɛ jɛ lor rɛy, kiɛ wi̱i̱ nhiali, kä lunydɛ jɔk kä Egypt kä Juba International Airport. Salva Kiir cɛ jiɛɛn cɛ wä rɛy wec kä Egypt gua̱a̱th ëë ca jɛ cɔl thi̱n ɛ kuäär Egypt. Ca lat ɣöö ci Kiir ruac kɛnɛ kuäär Sudan ni Abdel Fattah, ram in nyieeny kɛnɛ Daglo rɛy wec kä Sudan. Ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö kɛ ko̱r ëëdan ci rɔɔdɛ la̱t ni kɛ cäŋ 15 kä pay ŋuan, ruɔ̱n 2023, ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Khartoum, kä cɛ naath ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti milioni, cɛ kɛ joc rɛy wec kä Sudan. Ca kulɛ go̱r ɣöö bi mal ɛmɔ ba jɛ la̱t lät kiɛ ba jɛ rialikä nyɔk, ca jɛ go̱r ɣöö bi Salva Kiir ba a ram kɛl rɛy malä nɔmɔ mɛn bi kumɛ Sudan jakä ɣöö bɛ te kɛ mal. Ɛn gua̱a̱th mi, ci Salva Kiir cikɛ ruac kɛnɛ Abdel Fattah, ram dan nyieeny kɛnɛ Daglo rɛy wec kä Sudan. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ɛn ɣöö ɛn Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɣöö ci naath cuɔp kɛ 400,000, cikɛ li̱w thi̱n rɛy wec kä Sudan. Kä ca lat bä ɛn ɣöö ɛn ko̱r wëë kɛ mi bëë kä Abyei rɛy wec kä South Sudan bä. Cikɛ jek kä cikɛ ruac kɛ kui̱ malä mɛn dee ben rɛy wec kä Sudan kä Egypt kɛ kuäär Egypt kɛɛl, ɛn cɔl Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö bi Salva Kiir Mayardit ba a ram kɛl rɛy malä mɛn dan ba la̱t rɛy wec kä Sudan. Cikɛ mi nɛn yɛn mɔ kä surɛ naath tɔ̱ kɛ nɛy tin kɔn ti jɛ rɛy wec kä South Sudan cikɛ wä rɛy wec kä Egypt kiɛ ca kɛ cɔl kɛ ɣöö bi kɛn malä dan ɛn go̱rkɛ dee bi rɛy wec kä Sudan bi kɛn wä la̱t ɛn wi̱ni. Ɛn täämɛ ci Salva Kiir Mayardit cɛ luny jɔk rɛy wec kä Juba, kɛ ɣöö bɛ mal ɛn dan ɛn cɛ wä jek thɔ̱ŋ mi kiɛ mɛn cɛ wä la̱t bɛ jɛ bi la̱t wecdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn dee ko̱r ɛn dan ɛn tuɔɔk rɛy wec kä Sudan dee jɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn Salva Kiir Mayardit liɛpkɛ jɛ ɛ naath thilɛ SPLM-IO kɛ ɣöö dee mal ɛ dan ɛ go̱rkɛ dee la̱t lät dee jɛ bi la̱t. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti ci rɔ̱diɛn lɔ la̱r ɛn ɣöö ca kumɛ SPLM-IO ca jɛ moc kɛ bo̱ŋ rɛc kiɛ ka̱n moc kɛ kuäär mi dee te rɛy electoral officer kiɛ naath tin kɔn bi kueny gui̱ni bi kɛn ɛ la̱t. Liɛpkɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö bikɛ duɔl kɛnɛ SPLM-IO. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi jɛn gua̱a̱th dan dee lɛ ran thuɔ̱k thi̱n mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi ji̱ nyuak ni kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛri dee kɛn cu guäth in kɔn wä kɛ thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti